Está complicado, buen día. ¿Todo bien? Bien. Vamos a ver si hacemos unas notas acá y después dicen que al mediodía se largará. Mediodía, sí, la idea es arrancar al mediodía. Esperar que ore un poco. Sí, porque de última lo que estoy pensando, que yo me voy en la camioneta atrás tuyo, cuando salgas vos salgo yo en la...